me derriete el remo. Lo doné. Venedor de ciel, madame, a la merda por la flamme. Le tambo van vous en sorcelle. De doce, vous me trato de ces tendances sans violence. Voulez-vous, madame? De garder la même cadence quand on balance. Voulez-vous, Seigneur? Laissez-moi vous dire comment fais-je-moi l'oignon avec le rime de marbre. Quand on va coucher la nuit pour faire le Django. La primera noticia que yo tuve de Bola de Nieve la tuve cuando estudiábamos en la Escuela Normal para Maestros de La Habana, pero no lo conocí. Entonces, al yo empezar mi amistad con Lecuona, ahí es donde conozco yo a Bola. Eso fue en el año 34. En el año 34, el comienzo, ya el 35 fue cuando se estrena La Lola Cruz y cuando hacemos la temporada teatral. Y ahí sí ya empezamos a trabar una amistad que iba a terminar con su muerte. Entonces, tuve otra suerte, conocí a Ernesto Lecuona, el autor de Siboné, Andalucía, Malagueña, etc. Ya yo había nacido al teatro en los escenarios de México, ya hacía como tres años. Y llegué a Cuba, debuté, y me tocó la suerte de que no me tiraran collejos de naranja, ni piedras, ni nada. Me aguantaron. Yo seguí abusando de la gente. Y hasta ahora estoy trabajando en eso. En su cuna ya no puedo dormir. La negrita Lucumí. Si no cabe, yo le va a comprar otra cuna. Peculiar lo que sucede con Bola. A Bola o se le admira profundamente o no se le soporta, porque son las dos vertientes que yo me he encontrado en la interpretación de Bola. A mí me gusta mucho como intérprete. No puedo ser feliz. No te puedo olvidar. Siento que te perdí. Y eso me hace pensar. He renunciado a ti. Ardiente de pasión.
no se puede tener conciencia y corazón. Suerte de trabajar con él muy al principio de mi carrera, y cada vez que trabajé con él, que fueron pocas ocasiones, aprendí mucho, porque cuando hablaba era una enseñanza de intérprete. Y recuerdo que me dijo una vez que él demoraba un año para montar una canción. Algunos pueden pensar que es demasiado tiempo, pero yo lo creo, porque cuando él abordaba la interpretación de una canción, ya después no podía pedirse más de esa canción. Lo abordaba como se estudia una sinfonía, como se estudia una sonata. Por eso yo creo que Bola es un clásico de la música cubana. Y por eso lo estudio como un clásico. Nos habla coño Francisco, a ver qué rayo pasó, con tanto los chivos sueltos y yo encontrar roto mi tambor. Ay, mi tambor, ya se rompió ahí, mi tambor. Yo mañana voy a ver Juan Gualberto, porque aquí todo el mundo se hace lo muerto, y le va a demostrar que si quiero está rompido, no se puede templar. Ese chivo corrompido está agachado en el mismo caserío, y yo lo voy a buscar y lo voy a encontrar. Yo lo saca de donde está contigo. Si lo cojo, fuquitín, toma chivo patilludo, sin vergüenza, peto sobre ventil. Ay, chango, que este negro ya no puede vivir sin su tambor. Chivo que rompe tambor, con su pellejo paga. Chivo que rompe tambor, con su pellejo paga. Y lo que es mucho peor, que el chilindrón acaba. Y lo que es mucho peor, que el chilindrón acaba. Elle me prend dans ses bras, elle me parlait tout bas, je vois la vie en roseau. Elle m'a dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause. C'est elle pour moi, moi pour elle dans la vie. Il me l'a dit, ma journée pour la vie. Et dès que je la fais ça, alors je dois avoir mon cœur qui va.